Мединате хӀижрат динчул тӀаьхьа, Мединатехь адам ша цхьаъ даьккхича, и адам, и личность бохуш долу хӀума кхоьллина, кхачаме хила даьллачул тӀаьхьа, цунна оьшуш долу массо а хӀума нисделлачул тӀаьхьа. Юкъаралла, общество бохуш долу хӀума, цуьнан низамаш дерриге хӀиттайначул тӀаьхьа. Бусулба юкъараллайнай, кхечу юкъараллашнай юкъахь долу низамаш хӀиттайначул тӀаьхьа, и агӀонаш билгалъевллачул тӀаьхьа, пачхьалкхе кхоллаелла яьллачул тӀаьхьа, и бусулба нах чӀагӀбеллачул тӀаьхьа, церан шайн ницкъ хиллачул тӀаьхьа, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха гӀазот дан долийна. Цул тӀаьхьа Дала бакъо елла бусулба нахана, шайца мостагӀалла лелош хилла болчарна, шайна зулам деш хилла болчарна, шайна тӀехь и халонаш латтош хилла болчарна, Делан дош дӀакхачорехь новкъарло еш хилла болчаьрца гӀазот дан. ТӀом бан бохург ду иза вай, гӀазот аьлчи, тӀом бар бохург ду иза. КхидӀа пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу уггар коьрта долу гӀазоташ дуьйцу, оцу гӀазотех лаьцна дуьйцу шайх Нуруддин. غزواته صلى الله عليه وسلم аьлла цо. Делан элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазоташ аьлла. ولما اطمأنت بالنبي صلى الله عليه وسلم الدار واستقر به القرار. Ша вехаш йолу меттиг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна билгалъяьллачул тӀаьхьа, иза цхьана меттехь сецначул тӀаьхьа, Мединате схьа а вина, иза Мединатехь сецначул тӀаьхьа, цуьнан ша Ӏийр волу меттиг, иза чӀагӀлур волу меттиг, иза соцур волу меттиг билгал а яьлла, сацам хилла баьллачул тӀаьхьа, и цхьана меттехь сецначул тӀаьхьа, توجه مع إقامة المجتمع المسلم إلى أعدائه الكفار. И бусулба юкъаралла, и бусулба общество кхолларца цхьаьна, и кхуллуш беш болчу балхаца цхьаьна, шен мостагӀий болчу керстанахана тӀевирзина иза тӀаккха. Цаьрца гӀазот дан, тӀом бан а волавелла иза. فعقد الألوية وقاد بنفسه الغزوات. Байракхаш йоьхна цо, бах цо, байракхаш йогӀар бохург ду, байракх кара а луш, цхьа тоба араялар ду иза, араяккхар ду иза цо. Байракхаш йоьхна цо тӀаккха ша хьалха а волуш, гӀазоташка араваьлла, тӀаме йоьлхуш йолчу тобанашна ша хьалха а волуш ара а вийлина иза. وأرسل السرايا, и тобанаш, тӀеман тобанаш дӀа а ихийтина цо, ша юкъахь вацахь а, цхьацца гӀуллакх тӀе а дуьллий, хӀинца хӀокхе гӀой, хӀокху хӀара де аша олий, цхьацца Ӏалашо, цхьацца миссий тӀе а юьллий, иштта тобанаш а ихийтина цо, тӀеман тобанаш. وشن على المعتدين الغارات. ХӀокхарна хьалха новкъарлонаш еш, хӀокхарна хьалха халонаш еш, хӀокхарна хьалха хӀорш хьийзош хилла болчарна тӀелатарш а дина цо тӀаккха, царна тӀелатарш а дайтина цо асхьабашка. فغزا 25 غزوة قادها بنفسه. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дахарехь 25 тӀаме араваьлла иза, 25 тӀом бина цо, ша хьалха а волуш, ша хьалхаваьлла а волуш. 25 тӀом. وأرسل أكثر من 50 سرية بقيادة قواده. 50-нал сов тӀеман тоба а яхийтина цо, шен куьйгалхой тӀе а хӀиттийна. Шен куьйгалхой хьалха а хӀиттош, асхьабаш цхьаберш куьйгалле а хӀиттош. Байракх цхьаболчаьрга дӀа а луш, иштта 50 сов тӀеман тоба а яхийтина цо тӀом бан. Сария бохург ду иза цхьана метте цхьа гӀуллакх чекхдаккха яхийтуш йолу, тӀаме яхийтуш йолу цхьа тоба ю. ГӀазва аьлчи, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха а волуш, иза ша хьалха а волуш, цо ара а ваьлла цхьанхьа беш болу тӀом бу иза. Иштта башхаллина царна юкъахь Ӏелимнаха. واشتهر من معاركه, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша 25 тӀамехь хилла хилча, ша хьалха а волуш, ша куьйгаллехь а волуш, 50 сов тӀеман тоба цо тӀамана яхийтина хилча, кхиберш куьйгалле а хӀиттош, ша Мединатехь а Ӏаш. Цуьнан тӀемех, цуьнан Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бина болчу тӀемех уггар гӀарабаьлла хилла болу тӀемаш буьйцу тӀаккха. Иштта 25 хилла, цо бахийтина берш 50 сов а хилла. Ткъа уггар гӀарабаьлла, уггар бевзаш болу тӀемаш, девзаш долу тӀемаш хӀун ду аьлчи, Бадрун, Бадрера тӀом бу, уггар дуьххьара хилла, хьалха хилла болу тӀом бу иза Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгаллехь а волуш, ва Ухьудун, Ухьудехь хилла тӀом бу, вал Хандакъу, Хандакъехь хилла тӀом бу, وقريظة, и Къурайза олуш долчу оцу жуьгтийн тайпанца хилла болу тӀом бу Мединатехь Ӏаш хилла долу. Оцу Хандакъехь тӀом хиллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хилла тӀом бу иза. وخيبر, Хайбарехь хилла тӀом бу, иза жуьгташца хилла болу тӀом бу. ومؤتة, Муъта олуш йолчу меттехь, таханлера Иордани йолчу йистехь, Римский импери, румаш буй, румаш, римлянаш буй, цаьрца хилла болу тӀом бу Муътахь берг. وفتح مكة, Макка йоккхуш, иза араваьлла цо тӀаме ваха аравалар а ду, цигахь тӀом хилла цхьа, чӀогӀа тӀом хилла хӀума ца хиллехь. وحنين, Хьунайнехь хилла тӀом бу, وتبوك ذات العسرة, аьлла цо. Табуке уьш боьлхучу хенахь, Табуке цара йина йолу поход ю, хало хилла йолу поход, я хало хилла болу тӀом эр ду вай. ذات العسرة хӀунда аьлла цо, хало хилла болу тӀом хӀунда аьлла и Табукехь хилла дерг? ХӀунда аьлча и тӀом хуьлучу шарахь уьш Табуке баха арабовлучу хенахь, цу шарахь пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и римлянаш хӀокху Ӏаьрбойн гӀайрена тӀе, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаш волчу Арабский полуостров тӀе, тӀамца хӀокхе хьа а баьхкина, кхузахь хьакхаьчна тӀом бан гӀерташ бу аьлла, хабарш кхаьчна хилла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха уьш кхуза схьа ца бахкийта, уьш кхуза вахьа ца бахкийта, хӀокху Ӏаьрбойн гӀайрена тӀе уьш ца бахкийта, церан дозанашка жимма хьаладаха деза вай тӀемца аьлла, иштта и сацам бина, цига ваха араваьлла хилла, араволуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа и шо къаьсттина хала деана хилла, хӀунда аьлча дийна долу ялтанаш хьийкъина ца хилла, стоьмаш хьийкъина ца хилла, хало хилла-кх нахехь гӀаьххьа дуьйна. Иштта хьал долуш, и стом хьабала беза хан а хилла иза. Стом хьабала беза, тӀаккха керла бийна болу стом буй иза, керла дийна долу ялта, иза схьадала деза хан хилла иза, дерриге адамаша шайн оцу стоьмашка, шайн оцу ялтане дог дохуш, цхьа иштта хьал хилла-кх иза, хӀинца муха хир дара вай гуьйренна ялта хьокху хан, иза иштта хан ю-кх иза, масала, дӀадаханчу шар чохь я дӀаяханчу хен чохь йокъана а хӀоьттина, я йочана а хӀоьттина ялта хилар нис ца делла, гӀаьххьа ялтанца къелла а хилла, адамашкахь жимма гӀийла хьал хилла, хало а хилла йолчу юкъахь, тӀаккха и керла ялта хьадала доладелчи, оцу ялтанехьа хир ю-кх нехан ойла ерриге, цу хенахьа арадовла деза вай аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба нахе, тӀаме арадовла деза аьлла. ХӀетталц ша тӀаме араволучу хенахь цхьацца адам, и ша тӀом бан тӀебоьлхуш болу нах, уьш Ӏехорхьама а, царна ца хаийтархьама а, къайлаха лачкъош хилла долу цо, мича доьлхуш ду ца хаийтуш хилла ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхуза воьдучу хенахь дӀахаийтина хилла ду цо, довзийтина хилла ду цо, ша мича воьдуш ву, хӀунда хӀоьттина хало а йолу дела, цкъа делахь нахехь шаьш мича доьлхуш ду царна хаийта адамашна. ШолгӀа делахь, муьлха эскарца тӀом бан доьлхуш ду шаьш хаийта, хӀунда аьлча оцу римлянийн, Римский импери ма ю иза цу хенахь дола деш хилла йолу, дуьнен тӀехь уггар ю бохуш хилла йолу пачхьалкхе хилла ю иза. Цаьрца тӀом бан доьлхуш дуй хаийта, адамашка бан ма безза кечам байта, цаьргахь хала хьал долу дела, иштта дӀахаийтина, дӀадовзийтина хилла цо. Цу хенахь, оцу Табуке уьш боьлхучу хенахь, билгалбевлла бу, масала, Ӏусман, Дела реза хила цунна, чӀогӀа дукха даьхний делла, чӀогӀа дукха даьхница гӀо дина хилла гӀазотан оцу хенахь. Иштта кхиболчу асхьабаша, иштта и хала кхечу гӀазотел хала хилла долу гӀазот ду уьш, я ду и Табукера гӀазот, къелла хилла хиларна цу заманахь адамашкахь, нахехь оцу тӀамана дуккха а кечам оьшуш хилла дела. أنجز صلى الله عليه وسلم تلك العمليات الحربية كلها. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дерриге и тӀемаш дина цо, и тӀемаш кхочушдина цо. 10 шо бен дац цо Мединатехь даьккхинарг. 25 тӀом бина цо, 25 тӀаме араваьлла иза ша куьйгаллехь волуш. 50 сов тӀеман тоба а яхийтина цо, тӀом бан. ТӀемаш беш йолу тобанаш яхийтина цо оцу 10 шар чохь. Ткъа цо и дина долу тӀемаш цу хенахь, цу заманахь хилла долчуьнга хьаьжчи, кегий тӀемаш ца хилла уьш, хилла долу тӀемаш. على كثرة عددها وتباعد مواقعها في فترة وجيزة. И дерриге тӀемаш лелийна, дина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан дукхалле хьаьвсичи а вай, и дина йолу меттигашна юккъахь йолчу йоккхачу юкъаметтиге а вай хьаьвсича, меттигаш гена-генахь хилар, цхьаъ хӀокху агӀор бу, важа дӀо агӀор бу, важа дӀо агӀор бу, уьш тайп-тайпана меттигашкахь хиларга а вай хьаьвсичи, кӀеззиг йолчу хенахь дина цо и тӀемаш оццул долу. И дан карах даьлла цунна, хӀунда аьлчи пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дуьххьара ма-аллара, массо а хӀуманна тӀехь уггар кхачам болуш волу. Уггар доккха кхачамалла шеца долуш долу адам хилла ду иза. ТӀеман куьйгалхо велахь, и уггар дика тӀеман куьйгалхо хилла ву иза. Дуьнен тӀехь долчу дерриге, хилла долчу а, хир долчу а, долчу а массо а адамашна юкъахь. ТӀеман куьйгалхо хила везачохь, уггар дика тӀеман куьйгалхо хилла ву иза. Доьзалехь хӀусамда хила везачохь, уггар дика доьзалехь хӀусамда хилла ву иза. Бераш кхио дезаш хилчахь, уггар дика бераш кхиош, кхобуш хилларг ву иза. Бусалба дин дӀакхачо дезачохь, кхайкхам бан безачохь, уггар дика, уггар хаза и шена Дала тӀедиллина долу декхар кхочушдеш хилларг ву иза. Иштта оцу кепара хилла ву иза. Цундела оцу кӀеззиг йолчу хенахь, оццул дукха долу и тӀемаш, меттигаш гена-генара йоллушехь, вовшашна юкъахь йолу меттиг йоккха йоллушехь, и дан карах даьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. تبدأ من السنة الثانية إلى التاسعة من الهجرة. ШолгӀачу шарахь хилла и, Бадрехь хилла болу тӀом дуьххьарлера. ШолгӀачу шарахь, хӀижрат динчул тӀаьхьа шолгӀачу шарахь дӀадоьладелла и тӀемаш, иссолгӀачу шаре кхаччалц хилла уьш. Дерриге оцу ворхӀ я бархӀ шар чохь. Оцу юкъахь дина хилла ду и дерриге тӀемаш. حتى دانت جزيرة العرب ودخلت في الإسلام. Дерриге и Ӏаьрбойн гӀайре пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилла, цо бохучунна тӀе а еана, бусалба дине а еана иза. Лаахь а, ца лаахь а, массаьрца а цо тӀемаш дина бохург дац иза, барт бечу, барт бан реза хилларш буй, оцу Ӏаьрбойн гӀайрена тӀехь Ӏаш хилла болчу нахах, адамех, тайпанех, къаьмнех, барт бан реза хиллачаьрца барт беш хилла цо. Вай Макка йоккхучу хенахь хир дерг хӀинца жимма тӀехь дуьйцур ма-дарра. Шен лулахь Ӏаш болчу, шен йистехь Ӏаш болчу жуьгташца хьан ма веанехь барт бина цо. И барт оцу жуьгташа бохийча бен боха а ца бина цо иза. Барт бан йиш йолчаьрца барт беш хилла цо. Бусалба дин тӀелаца, бусалба дин къобалде аьлла кхайкхам бича, и бусалба дин тӀелаьцначаьрца тӀом беш ца хилла цо, бусалба нах бусалба вежарий хуьлуш хилла уьш, бусалба нахах, бусалба умматах хуьлуш хилла уьш. ТӀаккха барт бар нагахь санна нисдахь, шу бусалба пачхьалкхехь Ӏийр долуш, аша бусалба нахах закат даларе терра, аша джизья а лур долуш шу реза хилахь, и дан оцу тӀехь барт бийр бу вай олуш хилла цо. Нагахь санна аша бусалба дин тӀе а ца лацахь, шу и барт бан а реза ца хилахь, тӀаккха шу военный положенехь хуьлуш ду тхоьца, бусалба пачхьалкхаца, кхолла елла лаьтташ йолчу бусалба пачхьалкхаца. ТӀаккха тӀом бийр бу, олий, иштта тӀом беш хилла цо. Иштта хилла ду и тӀемаш, иштта цо бина болу и болх бахьана долуш, оцу кӀеззиг йолчу хен чохь и Ӏаьрбойн гӀайре ерриге а бусалба дине а еана, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилла дӀахӀоьттина, ومهد هو نفسه صلى الله عليه وسلم للفتوحات. ТӀаккха тӀаьхьа догӀур долчу тӀемашна а, тӀаьхьа хир болчу, цул тӀаьхьа, шел тӀаьхьа хир болчу оцу толамашна а асхьабаша, бусалба наха бийр болчу, бохур болчу оцу толамашна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кечам бина оцу тӀемашца, и адам цунна кечдарца. بما أعد ورتب لها من المقدمات. Ша болу оьшуш болу и кечам барца, царна оьшуш долу массо а хӀума и кечдарца, уьш Ӏаморца, и кечам барца, и асхьабаша хӀара дӀаваьллачул тӀаьхьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа цара бохур болу толамаш а, цара доьллур долу мехкаш а, цара дӀакхачор долу бусалба дин а кечам бина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша. ولولا النبي صلى الله عليه وسلم لما كانت فتوحات. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца хиллехьара, Ӏиракъехь бусалба дин хӀоьттина хир дацара, Мисрехь бусалба дин хӀоьттина хила хир дацара, Шемахь бусалба дин хӀоьттина хила хир дацара, и Синдехь, Индехь, массо а йолу оцу меттигашкахь бусалба дин хӀоьттина хила хир дацара цигахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьегна долу къа ца хиллехьара, цо бина болу кечам ца хиллехьара, цо ша хьалха а волуш, и тӀемаш дӀакхоьхьуш ца хиллехьара, цо и асхьабаш цу балхана, цу гӀуллакхана кечбина ца хиллехьара. ولا كان للعرب شأن يذكر. Я оцу Ӏарбошна, Ӏарбой къомана, я оцу Ӏарбошна хӀара шена юкъахь ваийтина волчу, уьш хьехош хир бацара, я церах лаьцна дуьйцуш хӀума а хир дацара, и пайхамар ца хиллехьара, صلى الله عليه وسلم. إلا ما كانوا عليه من التخلف والفقر. ХӀун хир дара церан дуьйцуш дерг, церах лаьцна дуьйцуш дерг, хьехош дерг? Пайхамар вале, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш, цаьрца хилла долу, уьш тӀаьхьабисина хилар, цхьа а хӀума цаьрца я Ӏилма, я кхиар, я цхьа а хӀума цаьрца хилла ца хилар, оцуьнца а бевзаш хьехош хир бара уьш, къеллайца а, мискаллайца а хьехош бевзаш хилла хир бара уьш. Цул хьалха я цаьрца цхьана хенахь ехаш хилла йолу римский я фарси я империш-м тенца юьйцуш ю уьш, уьш чӀогӀа хиларца, уьш яккхий хиларца, цара дуккха а мехкаш схьадаьхна хиларца, церан долахь дуккха а мехкаш хиларца, кхин а аьлла, иштта евзаш хилла ма ю уьш. Ткъа хӀара Ӏарбой, хӀара хӀинца хӀокху буьйцурш къаьстина Ӏарбой бу, хӀунда аьлча масалайна олуш ду цо и Ӏарбой аьлла. кхиболчу нахана, кхидолчу къаьмнашна, кхидолчу адамашна цунах масал хилийта. ХӀара Ӏаьрбой гӀийла а хилла, къе а хилла, тӀаьхьабисна а хилла, цхьа а кхиар доцуш хилла, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ван а веана, цо и бусулба дин цаьрга дала а делла, и бусулба дин уьш лело а бевлла, оцу бусулба динца Ӏамал еш, бусулба а хилла уьш ца хиллехьара, уьш шаьш ма-барра буьсур бара уьш. «ليكون درسا للمسلمين». И хӀума иштта хӀунда хилла? ХӀунда хилла иза иштта аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна и кечам бар, цо цаьрга иштта и хӀума леладайтар, цо ша хьалха а вуьйлуш и гӀазот дар, и массо а и хӀума, цул тӀаьхьа тӀаккха цара и баккхий толамаш бахар, оцу кӀезиг йолчу хен чохь цара и даккхий мехкаш схьаделлар, цуьнах бусулба нахана дарс хилийта хилла иза. «أن يحرصوا على فريضة الجهاد», АллахӀа тӀедожийна долу гӀазот парз цара лардар, и цара лелорна, гӀазот парз. «ليتخلصوا من الضعف والقهر». ГӀелаллех, заьӀап хиларх, гӀелаллех, наха кхечара, кхечу адамаша шайна тӀехь еш йолчу гӀелаллех кӀелхьарбовлархьама а, заьӀап хиларх кӀелхьарбовлархьама а, гӀазот парз шайна Дала тӀедиллина долу иза цаьрга бусулба нахе лардайтархьама. ХӀунда аьлча и дацахь, пачхьалкхе гӀийла хуьлу. Хьан военный арми яцахь, пачхьалкхе гӀийла ю-кх хьан. Хьан оьшуш болу тӀеман агӀор хьуна, тӀевогӀу волу мостагӀа верг, кхин верг хьуна вухатоха хьан ницкъ бацахь, гӀийла ву хьо. Цундела и гӀазот бусулба динехь чӀогӀа доккха маьӀна долуш ду. Дала парз дина, тӀедожийна а ду, бусулба наха нагахь санна и лардахь, гӀелаллех, шайна тӀехь еш йолчу гӀелаллех, шаьш заьӀап гӀийла хиларх кӀелхьарбевр бу уьш, цунна урок хилийта, дарс хилийта, иштта нисдалийтина иза Дала пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла долу и хьал, и цуьнан дахар, цо Мединатехь лелийна долу и хӀума. ТӀаккха цул тӀаьхьа шайх Нуруддина «الصلح الفتح» аьлла цо. Толам барт бохург ду иза, я барт толам аьлча. Толам ларалуш болу барт бохург ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀемаш бина, бакъ ду иза. Делахь бусулба динехь, и цхьа бусулба дин бен кхин цхьа а вайна хууш кхин цхьа а дин дац, бартах толам олуш долу дин. Барт, бин барт буй, тӀом ца беш. Бин болчу бартах толам олуш, и толам бу хьуна иза олуш. Кхин цхьа а дин дац вайна хууш, я кхин цхьа а кхетам бац, я низам дац, я цхьа а хӀума а дац, иштта и маьӀна луш. ТӀом ца беш, барт хилчи, барт бичи, тӀам тӀе а ца доккхуш и хьал, цуьнах толам олуш долу. ХӀун хилла и толам барт, я барт толам бохуш дерг, хӀун ду дуьйцур ду шайх Нуруддина кхин дӀадолуш долчу декъехь.